Kayo na ang laging gabay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Nang ako'y makilala, sikat sa buong mata. Sangkipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Ay, Insyo, madya daw din kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magpwete. Lo, grabe ka man. Para ko nagkakawat, Ni pwede na. saan tumagaling pigbirik-birik ko? 13, 32. Risi, tataydo. Risi, tataydo. Ang isiki ay, wala dyan. At ang isigi ay uno ka. At ang pwede naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan dito sa iriga, sisigi ay baga. Kunya, radyo, sonda. Anong kunya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Risi, tataydo. Risi, tataydo. No, no. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta, pili ka na. Ta, AM agkuman palang music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Ako na music. 13, 32. 13, 32. Ay, nako. Perti man, ano? Misyo, perti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing, witing. Puro ka witing. RBN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod.
Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programa Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Ang oras na yan, tod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Good news! Sa ML Year, walang interest ulit! First-time ML Quick Cash Loan customers, enjoy zero advance interest for the first month. May existing sangla sa ibang pawn shop, ilipat na at makuha rin ang same benefit. Available nationwide. Pero huwag palampasin. Hanggang May 15, 2026 lang. Per DTI FTE 248973, Series of 2026. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dubit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, mano at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 to ta! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay masalada.
Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ipinay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, Asin Platika. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 7 nakita kan bulan na Hulyo, daw po kita ni na Martes. Iba niya to sa lado technical si Engineer Abelindo Toralio, ang samuya pong chief technician. Man sa transmitter, ang sarupang chip, si Chief PSG Jimmy Guanson. Si Chief PSG, yun ang kunyan, Sergeant at Arms duman sa Senado. Karibay ni Aplaska. Pag si Chief Jimmy Guanson ang Sergeant at Arms sa Senado, siguradong toninong yan. Sora ni Aplaska. Si dating Senate President Ches Escudero, iyon kunyan-kunyan na. Presiding officer. Sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pamansin da kung anon giribonin da kung ipurwid kon lay gayo na naman ang impeachment trial na yan nasa sa indaman yan ta mga kumbaga iyan ang epekto kan nakakuroadaan ng minalitang kwarta ng mga senador naroon ng mga matador arog na po kaya ng mga senador ta ano ba mga polongo arog sa nagkisenador Robin Padilla basta sa naman mataram-taram na mga yan ayon sa Google nag-google ka munin oras na mayo man ka manungdanan mga pagugol mo pa man senador Robin Hood Padilla na taga Bicol daay ni ay inda Bicol Saro o Bicol 2 o Bicol Mindanao Bicol Davao gadi dara mo pan Bicol sa kalukuhan mo. Sarong teacher na abutan na nakaidlip sa sarong lunch break, pinagpost pa sa social media. Nakakamundo
na imbes na maintindihan ang sitwasyon, pinili pa kan sarong magurang na i-post social media na para tukdo na nakaidlip yan teras na lunch break. Ano ang gustong sabihin kan lunch break? Oras ininin pahingalo, oras para magpahingalo asin mag-recharge din kusog bago liwat magatubang sa klase sa hapon. Diretso ini kan lambang mga trabador kabilang ang mga paratukdo. Bako pong robot ang mga paratukdo. Napapagalman sinda sa pagtutukdo, paggibonin lesson plan, pag-check kan mga papel asin pag-aasikaso sa ginatus na responsibilidad sa laog kan hasin luwas ka na eskwelahan. Ang nagkapira minutong pag-idlip sa oras kan pahingalo, iyon bakong kapabayaan. Ini ang normal asin makatawong pangangaipo. Dahil man dapat ituring na ang mga paratukdo na garo obligadong bantayan ang mga kaakian lambang segundo. Dawa oras na nindanin pahingalo. May hangganan ang sindang trabaho, asin may diretso man sindang magpahingalo, arog kan ibang empleyado. Mas nakakahadit ang kultura kan pagkuanin retrato, asin tulos na pagpupost social media kan dai inaaram an interong konteksto. Sarong retrato sa naman inina dai nagsasabi kan na interong katotohanan. Pwede pa ining makaraot sa reputasyon kan sarong tao, asin depende sa sitwasyon, magdadaranin paninimbagan legal. Bago mag-viral ang panghusga, inuton mo na ang pag-intindi, ang paggalang sa mga paratukdo. Iyo anday dapat mawara dahil man sana sa sarong retratong kuwas sa indang lihitimong oras nin pahingalo na pangyayari. Sabi kay ning saro kami kan panahon habo mi na mainot sa room lalo na pag udto ulit na nagpapatanggal nin uban o kaya magpapahugas nin pinagkakananin da. Kaya kami imbis diretso sa room nagkakawat kaming Chinese garter. Kaya dapat kita mga magurang magin aware man kung anong oras ang paglaog kan mga agi saka oras kan urulian. Ulit ang lunch break iyo man ang pahingalo kan sa tuyang mga maestra. Wara na kita pakiaram kung gamiton man kan sa tuyang maestra ang oras kan sa indang lunch break. Kung makaidlip man, kidiit, sana diit man na konsiderasyon para diit na oras na sanang pagpikit ka na maestra, ipopost pa pangyayari. Paano kung maraot man sa pagmati, ang impormante sa oras kan leksyon na gagampanan man? O importante, dinedress to kasi may obligasyon man sinda sarong, importante na gampanan ninda ang leksyon, break time man. Mayong maraot kung naidlip man si teacher, maliwanag na lunch break o kisa naman maturog kaya lunch break. Ito man ang paingalo kan mga teacher. Sa panahon ngunyan, dahil na pwede magkuraw ang teacher sa mga kakian. Ulit na anggutan mga magurang para garo mayong lugar ang teacher sa laugan room. Kami kahit mga nag-aadal kami nagpapasiring pa sa mga lolo-lola me para sabihan ng teacher pagpasaway. Kami dapat pa ang anggutan. Kami kan teacher. Dahil pagtulirit ngunyan, dikit na tataramon kan teacher sa mga estudyante, sombong tulos ang aki. Iyon na naman ang magurang ang sugod tulos ki teacher. O na siguro ninda, arog sa nakaini kadalian maging teacher. Ako nagpapasalamat ako sa gabos na naging teacher ko. Kung bako dahil sa senda, dahil ako maabot na arog kaini. Kung nakapagtrabaho man kita nin tultol, utang niya to sa mga teachers. Pag nakapagtapos sa pag-aadal, dahilan man sa mga teachers, salute all teachers. Siguro ang makakarelate lang kay ni itong may kapamilyang paratukdo. Ulit aram ninda na mamatean kan mga paratukdo, perming huring maturog dahilan na nagigibo pa sindanin mga itutukdo pagka aga. O sa otro aldaw. Saka lunch break na yan. Kaya nga ni na apod na break. Dahil maintindihan. Tama sa naman para makabawi nin tungka. Dikit na idlip hulita masakit ang pagmata ika gabusan magibusarong. Just consider that in a few minutes dapat sabuton nalang nindo oras pa man kan lunch break. Tao po si Madam. Sana maintindihan manindo ang mga teachers, nindo as in teacher, man ako. Bawalan na kaya ang mga magurang maglaog sa school campus. Agkod git sa naman dapat sindan. Gusto kaya dyan man sinda sa laog kan mga
ibang magurang nagmamarites kaya ang ibang aki dahil nakakanood pirming nakataanaw ang parents o guardian. Patal na pag-iisip kan magurang na narisaman dapat ipaapod tataw antang award. Basang sana lunch break bopuls may mga tao talaga ngunyan na basang na magpost social media. Kung mabasa mo ini bopuls ka baka pangit so nagpost ta si ma'am magayon mientras naturog. Mayo man maraot na maidlip ang lunch break man kan sarong paratukduan maraot kung natuturog sa oras kan klase lunch break man kaya dapat pwede man maidlip pagal na kaya na maging sarong paratukdo naidlip sa naman. Two of my brothers are teachers in elementary and also my father is also a teacher in elementary. I know how hard they work in the classrooms. Give teachers a break, just a little, okay? Violation yan sa Data Privacy Act. Dawa si Sai kung pwedeng mag-post kan picture o videos na mayong pagtugot ang subject person, dawa pa yan public official. Dati natuturog ang teacher, nakahigda pa sa room. Ano tamayong issue? Ulit lunch break nga ni. Gusto sanang magparisa kan nag-post na yan. Gusto mo sumikat, umakyak ka sa sakat ka sa postikan kuryente tapos maglambitin ka sa wire. Pwede yan kasuhan sa pangabunin picture. Kaya minsan may mga magurang talaga na pasaway man. Tanasa naman na iyan sa mga magurang na mayo man pagkaintindi, mayong maginibo sa buhay, imbis na mag-uli na sa arong ta magtrabaho, maghimunin pagkakan para sa endang mga aki, pigpaparabantayan pa na aki sa eskwelahan kaya di nakakanood. Ini po ang problema sa mga public school na ultimong magurang. Yaon dyan, nagpaparabarangbang. Dyan nga ni sa Santiago Integrated School, kadakol kayan, tapos sigipan mga marites. Ako, pera dilos obos sa mga magurang. Pabayaan na nindo, nan mag-eskwela, naki, bakong pati ka mo, nag-i-eskwela man dyan sa eskwelahan. Makabubuisit baga. Bis na makanod so aki, na maging magsulo-solo, na mag-adal, pigpaparabantayan pa kaining mga magurang na mga maritis. Ay inda daw pag-arog po kaya ng sitwasyon sa mga eskwelahan nakakasuya. Sinagatutuod nindo na maging umbaga ang mga aki natutuod na pagparabantayan kan magurang sa eskwelahan santi si mapati ang teacher binabantayan pa kan mga magurang tapos pag mayong maginibong tultul kumbaga mayong pagkaabalahan nagpaparamaritis marites ang gibo kan ibang mga magurang sa eskwelahan bako umana kaya pagbantay sa aki kan ito pagparabantayan ang aki kunyaon sa eskwelahan tama na si teacher na yon magbantay magtukdo makagusto man kan ibang mga magurang maging teacher man ay day nanindo pagpa-eskwelahon ang sendong mga aki kung pagpaparabantayan man sa nanindo pagpaparabangbangan dyan sa eskwelahan dyan na lang sarong tukdoan nindo mayo pa lang kamong tiwala sa mga paratukdo na nagtutukdo kan sendong mga aki. Yan po ang dakulang problema minsan sa mga public school, digdi po sa satuyang nasyon. May mga magurang na day pinapaubayaan na aki sa mga eskwelahan sa classroom. Paano po yan makanood nintultul kung arog gayan ang sistema, ang sitwasyon. Hoy, good morning palan. Attorney Nonoy Wapirinan, City Administrator, kan syudad po nin Irga, Sinman, kay Mayor Rex Oliva. Pero may sesyon ngunyan, ang sanggo niyang panlungsod ka na Irga. Ito kaya, pigpapadarahan digdikan na Business of the Day, agenda ngunyan, maayo nang bagang nakakaabot. Vice Mayor, it's still Sirano Di Maiwat. Kaya ito kanan Vice Mayor, si Omar Erasmo Ampungan, permi po digding may Business of the Day, agenda na pag-uurulayan dyan sa sanggunang panlungsod, ipinapadara, advance.
Pero ngunyan, maayo, sige na sa nabagan mga post dyan sa dahil man nga ni, totalmente, napopost gabos na nangyayari dyan sa gunang panlungsod kan iriga. Aning maaraman kung isayan mga performing na mga miyembros o konsyal kan iriga nagtatrabaho kung isayan mayong nahaman na ordinansa lamang na ipapasar dyan sa sanggunang panlungsod kan iriga. Hindi po maaaraman kan publiko na ano yan taday nindupig po post kung ano ang nagkakaharaman ng mga ordinansa kan lambang kagawad dyan sa sanggunang panlungsod kan iriga. Yan po ang hinahanap niya to. Maging transparent sa nangani ang sanggunang panlungsod kan iriga. Tagwa po dyan mga konsyal na mayo man ibang ginibo magpara taas na kan kamot. Pag nagdideliberasyon, botohan. Oro sa napagtaas kan kamot, dahil man aram kung ano ang pigtataasanin kamot kan iba. Field Report! Yan man, sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat sabi karon ng Philip Diwata maray na pagkaaga. Ang tangon yan, pinaghahalap-halap ko na makaulay ang COP kan syudad kan iriga. Pero habo mo na kayong magkuyan taramta tibad maka kompromiso duman sa padagos na investigasyon karon da Philip kan nangyari bagang pampapadila gadan dyan sa Barangay Perpetual Health kan syudad kan iriga kan nakaaging simana kung sain nahastangon yan yaon an koordinasyon kan Iriga City Police Station sa pamamayo ni Colonel Sadja or Lieutenant Colonel Jeric Gonzadian, tuya po acting Chief of Police, sa mga pagtaraid na mga hipatura, mga pagtaraid na munisipyo para sa pag-trace baga itong sinasabing suspect na matapos ang pambabadil, duman sa sinasabing kolektor karon dan Philip na nagpasiring sa Sarong Minimart diyan baga sa Barangay Perpetual Health Iriga City, tulos ining naghali gamit ang motorsiklo. Pero duman sa CCTV footage karon dan Philip, garo ko yan na hiling ini na talagang sa backtracking na pinaggigibukan PNP, talagang duman pa lang sa parte kan ibang lugar o sa Banawan kan Pili, pinagsundan na. Basado sa informasyon, pinagsundan na itong biktima, pinag-tsempuan lang ini, paliwasok ba ito sa Sarong Minimart yan sa Perpetual Health Iriga City kanini pagpapadilon ka na sa bitnang persona na nakakulot and white shirt as iniguakan itom na kopya. Naglalaon kita karon da Philip na di maghahaloy ngunya na simana makuyan matatawan nin hustisya. Ano talaga ang motibo ta nagibukan suspect ang siring na krimen hasta kunyan padagos na pinaghahanap ng autoridad ang nasambit ng persona na involved sa pagkagadan kay ni pong biktima dyan sa Barangay Perpetual Health Syudad kan Iriga. Padagos ang investigasyon kan PNP Iriga sa liderato ni Colonel Sadia. Naglalaom man pamilya, matatawang hustisya na sambit na pong pagkagadan kan sa indang mahal sa buhay. Mientras tanto karon da Philip kung mahiling mo sa kasentrohan kan Iriga, ini baga mga drainage niya to, pinagkakalkalan kay itong mga api, mga basura, serarum, kasud may naagihan ako dyan sa Partikan Barangay San Roque, Syudad kan Iriga. Talagang pinag-arali itong mga laboy, itong mga basura na mga enot na mga nagkakuruan, nagpon ini kan sa rupang simana, kaya sa kunyan, kung mahiling mo ang mga drainage niya to, malinig, sulamanteng itong tubig dyan sa rarong na nagpubulos, o kaya yaw dyan sa drainage, iyo ang mahiling. Malinig, kaya preparado ang lokal na gobyerno para po sa mga panahon ng pag-uran o rong yan na sinasabi ng gawa kitakan na kalamidad, kaya ini saro sa langgang para na itulos magbaha o rong sa kasentrohan kan syudad kan Iriga.
mga itong ko yan, mga tukang niya itong itong yaon dyan, mga nagre-relinig karundang Philip, siningani, pinagigipunin niya sa kapos na mga kanal, mga relay sa sentro, urog na sa Barangay San Roque, Barangay San Francisco, ini pong lugar na talagang prone sa pagbabaha sa kasentrohan kan syudad kan Iriga. Pangapunan ninda, urog na kan lokal na gobyerno na maging disiplinado at kapos, dahil pagparatapok ang basura, urog na ang mga plastic, kung sayin-sayin, tapag ini nakakadagos, nakakalaog sa mga kanal, nakakabarayan sa tubig. Pag yan nag-overflow, maresulta siyempre rin pagbabaha sa tinampo. Kaya maging disiplinado at kapos pag-abot sa waste or garbage disposal na pinag-abot. Ate Glenn, sabi kan mga taga-Iriga, dapat niya haliun tulos ang mga inakal na yan. Iyo, kung mag-uran, siyempre, baka isulog man sa na yan, Peraro. Garo yan man ang pinagigibo karon ng Philip, pinaghahalin ng mga laboy, nailikuhanin sa mga nakatarampak na ko yan, mga daga, laboy sa susma. Pinaghahakot man yan, takunday, siyempre pag naguran, madiretso man ang gadyan Peraro, makakabara man ang gad. Pero magaling na ako yan ini, lakdang o rugdakan na pala gobyerno sa liderato ng Mayor Rex Oliva na malinigan ang mga drainage niya to o rugdakan sa kasentruan para dahil tulos magbaha. Pero na lang siguro kung talagang haros dahil na nagpupundan uran, naturalmente, mapapanuyan ng tubig. Pero itong bigit lang na uran, araw ito nangyari ito na sarong oras lang na uran, baha na. Forma ito yan sa mga paradong kanal. Pero kung yan, pag nahilig niya to, talagang malinig ang mga drainage niya to sa syudad kan Iriga. Dahil pa man yan mabaha, Ate Glenn, dahil pa man yan mabaha, tamayo pang uran. Dahil pa siyempre, pero at least, dahil mabaha tulos kung sige-sige ang uran. Bago itong 30 minutos lang sa oras, baha na. At pinaglinigan na ang mga drainage. Kaya maski pa paano, dahil man tulos, magkagigawa sa kaning baha. So, gikan sa location, Glenn at Garrett reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mo pang informasyon haligyan sa luwas. Kaya ito kaya kan mga nagtalikod na aldaw, nagkaigwampunin mga pag-aakal dyan sa drainage canal, ligdi sa kasentruhan ka na syudad din Iriga. Ang problema, taday tulos pigaharali ang mga inakal, kaya dapat ngunyan, haralion tulos yan, danganing day makabalik dyan sa pinag-akalan. Otro gastos na naman yan, kan lokal na gobyerno kan Iriga. Pag-arog po kaya ng GSO, dapat hakuton tulos. Report! Yan man, sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat kami karon ng Pilipinas Baray na aga, kasabay ng pagpupuan ng tigtisos ng mga bagyo. Pinagsiguro niya ng National Food Authority o NFA Camarines Sur, Camarines Norte Grand at magkakanigo na supply ng bagas na iman subok maapektaran ang pagpapabakal ng 20 kilos na bagas. Meron na OPB at rice sa parte ng sektor. Siguro naman sa NFA magkakanigo at sa protecting inventaryo na may ibang padagos at distribusyon kan abot kayang bagas sa mga kwalipikadong beneficiaryo pagin sa parang mga bagyo at inikapang kalamidad na pinakauhuring record kanahin sa lampas na 26 billion o haros 1.3 billion na kilos ng bagas na nakatapang sa isang mga bodega sa validity and buffer stock na posibleng o kaya pwedeng makalong ng mga local government unit para man sa relief operation kung kinakaipuhan. Igwaman subong pinigyan sa president na Tapolin Paroy o kaparehas ng haros 25.7 bilyon na nakapreparang ng proseso na rin masiguro ang dagos-dagos sa society ng mga
Sigurman KNFA Kapitalisor Camarines Norte dan Trans Manager Edgar dan Pilau pada Agustus na pinagmomonitor ka na hensa ante ng inventary ka at siguro na pagkakanibuhan at supply para man sa mga programa sa gobyerno ating sa posibleng pangangaipo sa panahon ng kalamidad. Dagdag kabareta mula lokal, kabarkada Karonda, Jonathan Urigo reporting. Field Report! Salamat tabi karon dangatan sa mga dugang mo pang informasyon halian sa luwas. Morning palan sa mga paraantabay niya to dyan po sa Barwaan Kana Batuka Marinisol ki Mayor Manoy Enric Dangkalan. Yan sa Antipolo Old Nabua Camarinesol ki retired Air Force Alex Celeste ki Grande Asinman ki Mading Minda and siyempre ki Vice Mayor na pati ki ano yan ki Kunsyal Manoloksiano Luzon asin dating Kagawad Lowell Yeno. Kumusta po kamo? Yan sa Banwaan kan Nabua, lalong-lalo na dyan sa Barangay Antipolo. Field Report! Yan man sa linya si Diggs Martinez. Pasok. ng campaign sa nasubit ng syudad na may pinilitan ang hindi ang artista ni Ilona Corredo sa paakikan citizens with management na Constantine na ikutin ang Department of Science and Technology may pag-asa kasi ang mga karangay mga opisyal sa mata na syudad ng syudad ang nasa pita ng kumpanya dahil sa pagpapalala na direktiba ng kandidata Robredo na sa punta na pagkakaibangan o pagkakaibangan ng mga tagalaga na maging productive as in maging preparat para maabot o pagkakigwani na bahawan o iba pang mga kalimidad. Inanapigmay manukan na nagpamayukan hindi anak o nagasiti na si Rick Norot na ngayon Mayor Pedro na mag-proactive sa gobernador as na develop this blood na nga mapagtubang mapapaan na inverso ka na syudad na pagpaparat sa mga biga bayan ni Terodites na nasakitan ng matawaran ni tama edukasyon na matutulad ni Baha kasi durante ating exposition kalamidad na planta ay particularmente na nakatutok duman sa barangay sa ang mga putyan kan estate at mga putyan kan sa disosok kan pro barangay na nakasitwa sa syudad ni Mangga menakar pilih Alistipat sekarang nanti seperti junior para sa RPD kayaan mungkin Salamat tabi karondang Diggs Martinez sa mga dugang mong informasyon barata aligan sa luwas.
Morning man sa Unip High School Batch 77. Yan sa Niño Jesus, Batuka Marinisur, ki ano yan, Etche Chavez, asin man ki Miss Ella. Kumusta man sa mga parantabay niya to, dyan po sa Santiago, digdi po siyudad kan Irga, ki Pading Libby Maestrado, ki Mading Flore, asin man ki Ma'am Bilin Maestrado. Pinaghamon man ni Congressman Nelson Ligacion kani katulong distrito kan Camarines Sur si Governor El Rebella Pertina at bangon siya sa sarong pampublikong debate dapit sa pinagsusulong na golf course project sa Banuan kan pilas in paggamit kan expropriation law. Sa sarong Facebook post pinipirit man ni Ligacion na dapat gamiton na nanong manalay kabilang ang lay sa expropriation bilang kasangkapan sa pangapi, pananakot o pangabuso. Sigun sa iyan, kamauutan kan leyon magserbi bilang instrumento kan hustisya. Sinambit pa man kan kongresista na nakapalaman sa sanggunang panlalawigan Ordinance number 009 series of 2006 na nagsiserving basehan kan pinagplanchar na expropriation case para sa sobra sa 200 hektaryang daga sa mga barangay kan Kadlan, San Jose, Asinman, Sagurong, sa Banuan, kana Pili. At yan, ipapadagos po niya to yan. Yaon man sa linya si Karondang Atan, nagbabalik, pasok. Salamat sa Karondang Philip. Papakumpul pa ang Municipal Environment and Natural Resources Office Center Panagaraw at monitoring at pagpapamot sa malakang sa isang temporary residual containment area matapos pagkalat online ang mga sektor ng mga basurang umabot sa inabot sa Kalusia Public Cemetery, sigun man sa ganito tulad ng pinagdiligan lugar na mapangaraman at nagsasakin maramihan sa nakaranganin dahil nagkiraray mapasili umalang ang mga basura duman sa kakain na cemetery ipinagpaliwanag sa Elmer Bragal at konsultan ng Ganang Rumanggaw ang posibleng na kahurulog at nagkakatirang basura yan sa pinagkakubakan ng containment area ay mga pagkakataon support na tulad na lugar sa nagkakatirang parte ng pasilidad inuliman sa limitadong numero at mga tauhan sa kumaya na kadestino sa operasyon sa kumpanya ng insidente pinagsiguro kan ng mga napadagos isang mumonitor ang lugar at magpapauntong ng tunang nalaksan nga ng papansigan sa Tultol at Residual Containment Area at ismalikayan sa pareha na insidente. Kakatabareta sa lalo lumal sa Barkada Karonda, Jonathan Uliva, reporting. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang barata, informasyon, hali dyan sa luwas. Dagos po niya ito yung manunungod sa angat ni Congressman Nelson Ligacion kay Governor El Rebella Perte sa sarong debate. Ang sanggunang panlalawigan Ordinance number 009 series of 2006 na nagsiserving basehan kan pinagsunad na expropriation case para sa sobra sa 200 hektaryang daga sa mga barangay kan Kadlan, San Jose, Sagurong, sa Banuan kan Pili. Sigun sa iya malinaw na ang mga kamauutan na nakapalaman sa ordinansa iyo para sa pagpapatindog kan mga building asin pasilidad kan gobyerno arog kan Capitol Annex, Provincial Health Office, Hall of Justice, Provincial Engineering Office, mga parke, museo, research centers, sin iba pang pampublikong infrastruktura. Gunman kiligasyon mayong nakapalaman sa nasambit ng ordinansa na kabilang ang pagpapatindog ng golf course. Pinipirit pa man yan na mas importante ang seguridad sa pagkakan kabuhayan kan mga parauma kaysa nasambit ng proyekto. Ayagan man na pinaghamon ni Ligacion si Governor El Rebella Perte na makipagdebate sa iya umagin ki
Bong Rodriguez tanganing tukaron an issue kan expropriation asin man golf course project. Sangon yan, mayo pa man ipinapaluwas na opisyal na kasimbagan si Governor Elre Villafuerte dapit sa hamon ni Congressman Ligacion. Suntukan na lang kamo, debate mag-grandstanding ka na naman, kayan, bakong solusyon ang debate sa suntukan igwa. Sabi po kan sarong netizens, ako man para sa kuya, dahil man yan kung magsuntukan, iba man ang laban kaya ni Governor Elre. Saka kung bugtakan yan si Governor Elre nin glove, baka ang suntok kayan, bari-bari. Rigay-rigay ang suntok, bakong diretso. Kaya ano man ang laban kayan ki Congressman Ligacion. Day bate ay dayan malaban, dulag nga ani sa boxing, dulag sa public forum, madibati pa dance like Elias di pang maglaban yan. Hihihi. Han pang Facebook man sana yan si Mars, day man yan masipot sa debate, talsot man yan pang sa personal nervyoso man talaga yan si Gov Elre. Day manin lapit an aram sa nakaan magpost sa Facebook niya. Maraman kan publiko kung sisaya na sa tamang rason o lugar. Halatun tadawan kasimbagan kan sa tuyang gobernador. Dai ma-attend debate tapos ipapaagi sa pagbabakal nin boto sa mga botante. Araw kayan mga diskarte kayan. Maray nga ni matalino ang mga botante sa Naga dahil nakalusot. Si Saro, takon bako, baka dahil naaksyonan si Andaya Highway. Tapos mayong makontra ngunyan sa iya. Dahil yan maatubang sa imo sa debate. Kung Nelson, maatubang yan. Kung sa picture mo lang siya makikipagdebate, taday ka makakasimbag. Pero kung atubangan ka mo na masisimbag mo mga patutsada niya, dahil lamang yan maatubang sa imo. Ang gigiwon kayan, kuring kusingon ang litrato mo, tapos maparagpadag sa kaanggutan, taday ka niya kayang atubangon. Tapos na po garo si patrabaho ninda sa kalsada La Purisima Tukuri. Baka po pwede Atty. Ligacion ni padagos na po nindo natapuson simintoon si dain ninda inabot ipasiminto para sa muya ng mga taga del Rosario. Kore, salamat po. Tama po yan, Congressman Atty. Nelson, hamunon mo para lumuwas ang katotohanan. Si Mars mangawa-ngawa sa istasyon niya pang paribok. Kayan kung Nelson dayan makikipag-atubang. Tama po yan kung magbakal na lang boto dahil lang magampang sa debate sa imo. Banat-banat magtunga daw si boss ni Banat. Congressman Nelson Ligacion, mapa-concert na naman yan para may dahilan kaya day naka-attend sa debate tamay concert. Magpa-concert lang ulit. Dahil man yan mahambang bobo na sanaan matubod ki Marshmallow. Ayo talaga Atty. Nelson, bahagan buntot ni Mars. Dayan malaban sa debate, lintian na duwayan. Bako bagang manahimik lang, puro mga hawhaw. Sige po, Kong Nelson, sobra na yan si Gob. Dolag man yan, dahil po matumang sa imo, tatakot man si Mars. Sige, Congressman, sa tama po, sa may nagiginibo. You are the best. Atras man yan si Mars, ay inda bahala pa man daw kamo sa mga buhay nindo, mga ipagsusulit kamo. Magtrabaho ka mo para sa Camarinesor, bakong magparadiringkilan. Dahil pag-apihon ang mga parauma, dahil pagparakudalan, ang sa indang mga umahan na nagpapara mahal na nga niyan bagas, pigpapara pa, sadit pa, ang kaumahan, pigpapara padikit, padig di sa probinsya kan Camarinesor. Ay ano ng buhay tapo ini. Kuha na po kitang 45 minutos, makalampas ang alas 8 nin aga. Minsan makasuya bagang pagpara masdan ang mga nangyayari sa politika, sa tuyang nasyon, mayo man pagbabaguan Pilipinas. Sabi sa buhay, yo dating yun. Oro, sana ka mo mga patotsada, lambang saro. Hindi, mas malala man ang ginigibo ni Gov Elre sa kay Congressman Nelson Ligacion. Sigan pakudal. Sabi po kan ka batchmate,
batchmate ko sa Unified School Batch 87 na taga-Iriga, kundi dumana sa Metro Manila nag-i-star. Kaya ka mo magparasuba-suba tabakan, bukid nindo sa Iriga mapatag. Say man ang mapapatag. Paparakwari na nga dyan sa may Barangay Santa Teresita, pangyayari. Pag susunod pa ngayon sa Ilian, hindi ako ni siya nagpapakwari dyan. Kaya man akong aram, papakwari sa Ilian. Ang aram ko dyan, tutugdokan da. Din viewing deck. Tanganing magtaga turutan man sa mga tugang niya tong itom sa taas kan Ilian. Tatawan nga ni pala nin multipurpose building ang mga tugang nyatong eyepiece, mga tugang nyatong itom para pag may kalamidad may mapag-iistaran sinda. Bagagaro evacuation center. Formal naman na nagsumpa si Police Colonel Tyrone R. Dutimas bilang bagong Provincial Director kan Camarines Sur Police Provincial Office matapos ang turnover of command ceremony na pinaggibong niya na okasudma duman sa Camp Brigadier General Semyon Iola sa siyudad kan Legazpi. Pinanginutan mismo ni Police Brigadier General Erosito N. Miranda, Regional Director kan PRO5, ang seremonya asin pagre-ribay kan pamayo kan PNP digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Bagoan sa iyang sa iyang bagong pwesto, nagservis si Police Colonel Dutimas bilang Chief kan Regional Learning and Doctrine Development Division kan PRO5. Sa iyang pahayag, nangako si Dutimas na ipagpapadago sa sinmas lalo pang pahihiguton ang mga programa kan PRO5 tanganing makabilog nin sarong mahusay, handa sin may integridad na organisasyon kan pulisya para sa ligtas sin matatag na mga komunidad. Pinagrebayan niya man si Police Colonel Virgilio Olale Jr. na pinagbisto sa iyang 2 taon na pagtutukaw bilang Provincial Director kan Camarines Sur PPO. Sabi po ni dating Senadora Miriam Defensor Santiago, si Diponta, justice cannot depend on who you are said. Throughout her career, she criticized what she called selective justice. When one set of rules is applied to political enemies and another to political friends, she repeatedly argued the following: guilty, Ali should still be prosecuted. An innocent opponent deserves due process. The same law must apply to everyone equally. This is why she often emphasized that equal protection of the law is one of the pillars of democracy. Sabi po ni Peter Incisa, goods na goods with Joey Sarte Salceda. Joey Sarte Salceda, Governor of Albay from 2007 to 2016. After resigning from the Arroyo cabinet in 2007, Salceda ran for Governor of Albay and was subsequently elected, defeating incumbent Fernando B. Gonzales. His 3 terms as governor were best known for his establishment of the zero casualty doctrine and disaster preparedness, for which he earned international recognition as a senior global champion for disaster risk reduction by the United Nations, as well as his climate change advocacy. Which eventually led to him being elected as the first Asian co-chair of the United Nations Green Climate Fund in 2013.
Salceda also received numerous awards in disaster resilience, good governance, education, health, and tourism. Salceda also worked for economic and tourism development across the Bicol region as chair of the Regional Development Council of Bicol for 3 consecutive terms. As RDC chairman, Salceda established the Masur Regional Tourism Alliance with Albay, Masbate, and Sorsogon as its constituent provinces. Salceda was also instrumental in the establishment of the Bicol University College of Medicine. Sa Pinoy History po, nagdakula akong kaibanan sa kuyang Lolo Salvador Laurel, sabi ni Dines Laurel. Nahiling ko kung gaano niya ka namumuutanan sa tuyang banwaan o Pilipinas. Na ako saran siya kan kadakol na bagay na daiman niya pinagibo. Pati ang great-grandfather ko na si Josepe Laurel, dawa nung sabihin panindadapit sa mga lolo ko, okay lang ako. Sa pamilya mi kun nari sa nindo mayong nagdadalagan sa politika, holita para sa muya, dahil mo kay puwanan posisyon. Iyo, medyo natrauma kami duman sa nangyari sa lolo ko asin sa great-grandfather ko. Pero para sa muya, igwa kaming muto sa pamilya nan banwaan, iyo mas pa sa gabos. Tataramo na pinagkakaputan kan sa muyang pamilya sagkod kagadanan. An rason kung taano ta iba-iba kami nin pinagtahak sa pamilya iyan pinadakula kaya kaming bakong spoiled kung dai siya kay puan dai niya kay puan ang luho sa naman taano ta babakalon mo pag sakitan mo pagpagalan mong makuha ini. Dahil kami nagdakula sa yaya o katabang, mayo kaming driver, mayo kaming mga alahas o mga kotse. Mayo akong balak magdalagan sa politika, dawa sa mga masunod na panahon. Dawa nagkapirang beses paninda akong haputon, asin suyuon. Dahil po talaga, huli sa hiling ko, dahil man ako nag-aadal para duman. Sa hiling ko po na unfair sa mga taong nagdakula digdi sa Pilipinas na nagbabayad din buwis, nagsasakit para mag-asenso ang nasyon niya to. Tapos magiging public official ako na dahil man ako nag-abogado, as in dahil ko man pinag-adalan ang dapit sa lay, as in government, unfair po yan. In my own way, I will do my best. Nag-aabuloy ako kung may sweldo ako o pag sisweldo ko. Nagtatawa ko sa mga charities na sinusuportaran ko. I will continue to work to inspire people by trying to be the best citizen and person I could be. Dahil man po ang politician magiginibo ini. Sigon kay Dines Laurel. Ang ama ni Laurel na si David Laurel, iyon sarong abogado. Ang lulo niyan padagos na pinagdudukot ang pangaran sa mga Aquino dahil siya ang naging Vice President ni Cory. Pagkatapos kan EDSA 1986 and great-grandfather niya na si Josepe Laurel, iyon inapod na puppet president. Si Josepe Laurel na naging presidente kay ito para magkampi sa mga Hapon. Dahil para magkampi sa mga Hapon, kundi para mas mabawasan ang pwedeng magadaan ng mga Pilipino sa panahon kan pananakop ninda. Dagdag pa ni Dines na kaakibat kan sa iyang apelyido and respeto sin pag-ako kan anuman na anino nin nakaagi. Igwang tunay na istorya sin liwanag sa diklom na ini. Parte kan pamilya Laurel ang singer na si Kukoy Laurel, ang singer as in theater, TV actor, Franco Laurel, fashion designer, Radio Laurel as TV host, Pati Laurel as in man, Nicole Laurel Asensio. Pangapudan man ni Obispo Joel Z. Bailon sa selebrasyon ka na 75th Diamond Jubilee
Sa iyang apila pastoral pinagbaluwas ngunyan o kan nagtalikod na simana. Pinawan doon man ni Obispo Bailon ang kahalagaan kan pagkakasaro bilang mga instrumento kan katotohanan, katarungan, katuninungan asin kawang gawa. Liwat imbitaran kan obispo ang kabos ng mga klero, religyoso asin mga laikong nagtutubod na makisumaro sa pagbubukas kan celebratory Pace kan Diamond Jubilee sa Hunyo 29. Tapos na pala ni. Kasabay kan selebrasyon kan Solemnity of St. Peter St. Paul. Pinag-suspindi naman Provisional Regulation Commission si Dr. Loren Badoy sa medical registration. Provisional Regulation Commission Board of Medicine has suspended DDS Dr. Loren Badoy's certificate of registration for 6 months over ethics violations tied to red tagging health workers and Dr. Nati Castro. The ruling bars her from practicing medicine during the suspension and requires compliance before the reinstatement. The movement against disinformation welcomed the decision, stressing accountability and professional responsibility in public speech. Tapos bilang po sarong periodista, broadcaster, nagtutubod po akong panahon ng pag-adalan na sinliwati sa alang-alang ang pagbaba kan edad kan criminal responsibility sa satuyang nasyon. Sa irarom kan original na Article 12 kan Revised Penal Code ang mga aki na mayo pang siyam na anyos ang edad iyo ang ganap na day pwedeng panimbagon sa irarom kan lay. Mientras nan mga aking siyam sagkod 15 anyos ang edad yan pwede sa naman manimbagan kung mapatutunayan na naghihiro sinda na may discernment. Ang gustong sabihin na iintindihan ninda na salaan sa indang ginibo. Alagad kan maipasar ang Republic Act No. 9344 o ining inapod na Juvenile Justice and Welfare Act ilinangkaw sa 15 anyos ang edad and minimum age of criminal responsibility. Sa irarom kan lay na inian aki na 15 anyos, pababa iyon day pwedeng plancharan in kasong kriminal. Ang mga edad 15 sagkod mayo pang 18 an pwede man na manimbagan kung mapapatunayan na naghiro sindanin may discernment imbes na usigon. Sa korte, sinasairarom ang mga minor de edad sa interventions and rehabilitation programs. Nasa kuyang panahon ng pag-adalan kung ang lay ay na uyon pa sa presenting realidad. Dakula na ang ipinagbagukan panahon, mas amay ng nalalantad ang mga jóvenes sa internet, social media, sin iba pang impluensya. Mas dakol man sindang naaaraman, asin mas marikas man sindang nakakaintindi kumpara sa mga nakaaging henerasyon.
Dagdag pa kainian kakulangan ni Giya sin disiplina sa nagkapirang harong na nagiging dahilan tanganing may mga hoben na nasangkot sa magagabat na krimen. Dahil man maikakaila na may mga minor de edad na sangkot sa mga seryosong krimen arog na sa nakanpaggadan, panlulupig yasin ni Bapang karumal-dumal na pagbalgasali. Pag ang sangkot iyo ang 15 anyos, pababa, limitado ang pwedeng gibuhon kan mga otoridad, dahilan tadaiman sina pwedeng kasuhan in kriminal. An urulay yon kadalasan na nagtatapos sa intervention program. Dawa nga ni importanteng protektaran ang diretso kan mga aki na dadapat man na tawaan na halaga ang diretso kan mga biktima sin kan sa mga pamilya. An hustisya bako sa naman para sa nagkasala kundi para man sa mga nagdusa dahilan sa krimen. Para sa kuyan pagbaba kan edad kan criminal responsibility yon bakong nangangahulugan na gusto tang padusahan ang aki. An kamauutan iyon siguraduhon ang mga minor de edad na ganap na naiintindihan ang gabata sin epekto kan sindang mga pinagigibo iyon maninimbagan min sinda sa irarom kanlay kasabay kan pagtataos sa inda nin naangkop na rehabilitasyon. Anlay dapat magsabay sa pagbabagukan na susyudad. Mientras na padagos man nyatong pinangapangatamanan ang kapakaanan kan hoben, dapat man nyatong siguraduhon na naitatao ang hustisya sa mga biktima, ang tunay na katarungan, iyon may kaiba na paninimbagan, asin pagsisimbag sa mga salang gibo. Wala po kitang 3 minutos, makalampasan ang alas 9 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ngo & Sons Trading in Industries Incorporated, dealer and distributor of construction and hardware materials, also available at our annex store located at Brookside near entrance to City Bus Terminal. Swallow and Deep Well centrifugal pumps, 3/4 horsepower, 1 horsepower, 11.5 horsepower, 2 horsepower and 3 horsepower, shallow and depth well submersible pumps for 2 feet, 3 feet, 4 feet and 5 feet wells. Deep well drilling rig can drill up to 400 feet deep. You can also avail our different construction equipment such as plate compactors, concrete vibrators, concrete cutters, porta-left electric concrete troweling machine, welding machine and concrete mixer, U-head, base jack, shoring jack, and scaffolding clamps, and many more. At Ngo & Sons Trading in Industries Incorporated, also available all kinds of doors, mahogany and Nara panel doors, PVC doors, aluminum doors, wooden flush doors, doors with curvings, and many more. Visit our displays at our annex store near entrance to City Bus Terminal. Ngo & Sons Trading in Industries Incorporated. Good news! Sa Emerald Year, walang interest ulit! First-time ML Quick Cash Loan customers, enjoy zero advance interest for the first month. May existing sangla sa ibang pawn shop? Ilipat na at makuha rin ang same benefit. Available nationwide. Pero huwag palampasin. Hanggang May 15, 2026 lang. Per DTI FTA 248973, Series of 2026. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric
conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free! Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS Vouchers Program. Free uniform. Free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family, either being a student taking the academic track or technical professional track. Enjoy quality training facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na. Di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We'll take care of the rest. Classes starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice.
Take the next step at Sigara Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree program like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigara prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigara Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts for the first semester of academic year 2026-2027 is on August 17, 2026. This is the Sigara Technological Colleges, knowledge, skills, and discipline. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa satuyang programa. Kumusta pala dyan sa opisina ka na Land Transportation Office, digdi po sa Siyudad Caniriga, ki Ma'am Grace Rojas. Asin sa iyang mga pag-iriba. Siyempre, kumusta man dyan sa opisina ka na Social Security System, ki Ma'am Janet Ebenga. Asin man ki Ma'am Sia Morales. Nagpaluwas naman in arrest warrant ang Sandigan Bayan laban ki Senador Rodan de Marcoleta dapit sa kasong plunder ngunya na kasudma nagpaluwas ang korte in hold departure order laban sa senador. Kaiban sa pinaparesto sinda dating Congressman Mike Defensor asin mga negosyanteng sinda Joseph Espiritu asin man arrest tutul biray. Sarong babae man na
Gadaan sa pananaksakan sa iyang live-in partner na suspetsado na panusubot matapos sabihan na pangit. Ay napangyayari pag-arog po kayan. Sabi po ni Congressman El Rebella Puerte, congratulations Alex Yala. Today every Filipino stands a little taller with pride. Your remarkable victory over LGE Swayatik as in Wimbledon is more than just a historic sporting achievement. It is a powerful reminder to the world that the Filipino is capable of competing, succeeding, and excelling at the highest level. You have shown us that greatness is built through years of hard work, unwavering discipline, courage under pressure, humility and victory, and an unshakable faith in God. You never stop believing in your dream even when the journey demanded countless sacrifices. For that, you have become more than a champion. You have become an inspiration for every young Filipino who dreams of achieving something once thought impossible. To our youth, let Alex Yala's journey remind you that your dreams are valid. Your nationality is never a limitation. With determination, perseverance, discipline, and faith, a Filipino can stand among the very best in the world. As Governor of Camarines Sur, I also see this as a call to action. Our country has produced a world-class tennis star, but imagine how many more Alex Yalas we can develop if we create the right opportunities here at home. Not every talented Filipino child has the resources to train overseas. The Philippines still needs more world-class training facilities, elite coaching programs, and a genuine path for young athletes to reach the international stage. That is why I would like to invite private corporations, sports organizations, investors, and individuals who share this vision to partner with the provincial government of Camarines Sur as a part of our Camarines Sur Uptown development. We are prepared to allocate land for the establishment of a world-class tennis academy, one of that can nurture future Filipino champions and provide deserving young athletes with opportunities that many currently do not have. Let us transform Alex Yala's success into a movement that discovers, trains, and inspires the next generation of Filipino champions. May this be the beginning of a new era for Philippine tennis. Congratulations once again, Alex. Thank you for inspiring our nation. Thank you for making every Filipino proud. The world now knows what we have always believed. The Filipino can compete, the Filipino can win, the Filipino can inspire the world. Mabuhay ka, Alex Yala. The future of Philippine tennis begins now. Sabi man kaning saro, okay yan. Kamong pandaraya, arog mo, Mr. Elry Boy, chupa, puro pandaraya ay pamilya. Ini ang hapot na liderato. O ini ang tunay na liderato. Bako lang nakikiselebrate sa kapangganan ko. Di nag-iisip tulos ning konkretong pagi para mas makabilog pa nin dakul na mga kampyon. Napakamahal mag-train sa ibang nasyon. Kaya man dakulang biyaya pag madagusan world class tennis academy digdis mismo sa Camarines Sur. Kay ganda pagbasdan, pigpapakodalan ang mga uma. Gobernador Camarines Sur. Ay napangyayari pag-arog po kayan. Ano daw, uyon daw kamo na pamultaon ng mga driver na nagbablog bilang parte kan mas maigpit na pagpapatubgan late trapiko. Naghahanda na ang Land Transportation Franchising Regulatory Board and Memorandum Circular na magsusugo sa mga operator na pinapagirumdoman sa indang mga driver na dahil maggamit ng social media o mag-ibunin content mientras na nasa biyahe. Pagbalga subotin sa Anti-Distracted Driving Act,
ang nasambit ng gibo asin sa oras na maipautob ang panuntunan papatawanin 5,000 na multa ang mga magpapasaway. Korap pa more ay may puso na vlogger nagkaribong si mga driver taanho na pinaabante dai manpalan dati yaon ini sa may triangulo tapos nag BMC grabe ka na Pinas tapos na sa nabawal maghapon na lang anday bawal maghapon na lang kita ulita pag paraabon ka protektado ka pa bawal nga niyan magtelepono mientras na nagda-drive ma-vlog pa. Problema sa gobyerno, kadakol ordinansa daiman piguoto, bawal yan kahit tupa. Haloy ng leyan, na ano naman yan, oy kawawang mata kung ngarog kay ni, hulit ang madalang nanganingon yan, and bakong vlogger, sir, ikulong na sa nagabos na mga tao, pwede sa gusto ko, tugot ako dyan. Mayo talaga nga sinsuhan, igdi sa Pinas, ano rin pa man, ini maasinso. So bago po pag-agi ko dyan sa intersection sa may Margate building Sigan Pito kan traffic enforcer kan civil security unit hiday na Sigan Pito tapos nagpapapundo yaon siya sa gilid pinapapundo sa mga bihikulo dahil man nagpupurundo nagpipito sana siya, nagpapasabot na, stop na kamo. Ay, pag-araw ko kayan, minsan hinuugakan man gayo dan mga CSU na magtahaw ta. Igwaman mga abang papagal na mga driver. May mga balasubas man. Kaya, so ginibo, nagtahaw siya. Takunday siya nagtahaw duman sa tinampo, dahil mauntok. So pinapauntok niya ay ano na niya ako ini only ni Riga City. Minsan dahil ko man po mabasol ang ibang mga kababayan niya to diyan bigayan lang. Pinapauntok ka mo kan CSU maguntok na kamo. Mga buisit man ang ibang mga driver digdi po sa tuya, mayong mga disiplina. Kaya sana po kadakol aksidente, kadakol iriwal sa tinampo dahilan sa ibang mga driver na balasubas digdi sa nasyon Pilipinas. Kadakol po ang mga mayong disiplinang mga driver. Nawapig pa para pa seminar, antes ka po makakuha ng driver's license, man giraray tinatarablan. Yung ay sabi ni Ma'am Grace Roas, ang chief kanil Teo Seriga, ay papagal! Papagal nga kanibang mga driver digdi sa tuyang nasyon kaya magtios kung minsan dakulan aksidente kadakulan iriwal kan mga driver sa tinampo kailan kan mga bakong disiplinado ang iba pong mga driver digdi sa tuya at ayun ang sala iyopan minsan iyopan mga anggo to ini sanang mga tri-mobile driver na ini makabubuisit bagan iba nambur balagbag sa tinampo aram ng may mga pinagbugtak ng lane, sinda dyan sa sentro kan syudad, lane para sa tri-mobile, sige pa ang mga burobalagbag dyan sa tahaw kan tinampo. Kawaran po ng disiplina kan ibang mga driver, lalong-lalo na yung mga driver ng tri-mobile na mga nagkakayod. Sabi ni Ma'am Grace, para pa seminar ko man yan, garo dahil tinatarablan mga pagsusulit ng mga driver na ini. Ani ba po, kunyan, gustong sabihin, uragon man din sa highway, maski salaan sa indang mga gibo. Ay po kita maasin so pag mayong disiplina, ang mga driver digdi sa tuyang nasyon. Kaya kung minsan nagkakausan ng traffic, dyan sana sa Metro Manila, kabala subasa naman yan kan ibang driver, kaya nagkaka-traffic lugo. Digdi po sa Iriga, dapat may disiplina ang mga driver ng tri-mobile na kamo man sana masupog kamo sa sadiri nindo. Turul-tul kamo na may data po anarog kaya ng mga style.
Hinagad man ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa Senate Impeachment Court na ikonsiderar na tugutan sinda Senador Rodante Marcoleta sinman Senador Jinggoy Estrada parihong nakakulong sa kasong plunder na mag-atindir sa paglilitis ni Vice President Sara Duterte. Binistuman ni Senador Francis Chis Escudero na ilihir na presiding officer kan impeachment court ang kahagadan ni Cayetano asin sinabing ikukonsulta niya ini sa kapwa niya senator judges. Ipigdoon man ni Senador Rapi Tulfo na tugutan na sana sinda Marcoleta sin Estrada na sundan na sana ang impeachment process sa television. Sinabi man ni Senador Robin Padilla na sa indang kahagadan na magpasiring ang duwa bilang observer sin bako lang basta monitor. Maano man yan dyan, Robin Padilla, ikaman daw Robin, ay pangpagal man kayo ni Robin Hood. Ang aning nakukulong, papaluwason, observer, mana, isip mo yan. Sa pulungo man talaga. Pinag-kumpirmar ni Senador Francis Chis Escudero, pwede man bagang magdalan sa kulungan online? Na nailir bilang presiding officer kansin na matindog sa impeachment court na kinakaipuan ng day mababa sa 16 na boto kan mga senador nganing mahatulan na guilty si Vice President Sara Duterte sa impeachment trial. Sa iyang mensahe makalihis sa akuon ang posisyon ka nagtalikod na aldaw. Sinabi ni Escudero na malinaw sa konstitusyon na gabos sa mayong opisyal na pwede na mahatulan sa impeachment trial nin warang pag-uyon kan 2/3 kan kabilugan ng miyembro kan Senado. Naliwanag pa man niya na ang interpretasyon iniyan na uuyon man sa naging desisyon kan Korte Suprema sa kasong Bayan versus Zamora kan 2000 kung saan tinukar ang kinakaipuan na 2/3 vote kan Senado. Huli digdi na dapat man na sunodon. Ini nganing day makaapektar sa diretsos kan respondent asin kan mga namamanwaan. Doon pa kan senador na mandato kan kada senador na magserbing hukom na sunodon ang nagiiral na lay anuman ana sa indang personal na pananaw. Nainutig din na ilihir si Escudero bilang presiding officer kan impeachment court sa butong 12 pabor asin 8 ang kontra. Pinamayuhan man niya ang impeachment court kan 2025 mantang siya ang Senate President. Pinagirumduman man niya ang sa iyang mga kapwa senador na pairalon ang pagiging patas asin maayong kinikilingan sa pagdangog kan kaso kasunod naman sa konstitusyon asin nag-iiral na mga lay. Nagrahay na. Mantang duman man po sa probinsya kan Masbate, pinag-yugo-yugo nin 4.4 magnitude na linog na may rarom na 12 kilometros an parte kan Claveria, Masbate, Kasudma. Alas 2 nin hapon, sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sigon Kipi Bols, Masbate Officer Ronald de la Cruz sa pagkikipag-ulay kay ni. Sa mga membros ka na media na ay registro an intensity 3 sa Claveria, Masbate, Siringman na intensity 2 sa bulan na sindonsol sa probinsya kan Sorsogon. Namatian man ang linog sa ibang parte kan Legazpi City, Iriga City, magin sa Donsol, Sorsogon. Tectonic ang pinuunan kan nasambit ng linog asin wara man na pinaglalauman na anuman na aftershocks. Paliwanag kan opisyal na nag-generate kan linog ang Sibuyan Sea Fault narani sa may Burias Island, Masbate. Nagapagramdaman si De La Cruz na maging preparado anuman na oras sa ringman na dapat na mapakarhay ang mga bagay sa laog kan narong na pwede ser mahulog o matumba durante kan linog nganing maibitaran ang disgrasya.
Paano po kitang 31 minutos makalampas na alas 9 din pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banawaan kan Buhi Camarines Sur. Kay Mayor Lacoste, kay Consi Nogi Lacoste. And siyempre, kay Welibong Nieva, ang dating kapitan kan Barangay Lordas. Mustaman kay Abigail Amande, ang punong barangay kan Barangay Borok Posok, dyan po sa Banawaan kan Buhi Camarines Sur. Siyempre, kay Consyal Renz Nonato, kay dating Consyal Moon, asin Ma'am Belia, kaki Consyal Marlon Tabaldi, kay Madam Dalia, kumusta? Dyan po sa Barangay De La Fe. Kumusta man kay punong barangay Emalyn Cabrera kan Barangay San Antonio sa Banawaan po kan Buhi. And siyempre, kumusta man kay Manoy Larias in Manay Nuri Serdan, kay Monalin dyan po sa Barangay Tambo. Report! Nagbabalik si Dex Martinez sa pasok. Morning kalalay parandang Philip, may nakukatang barentali sa probinsya ng Albay na kung saan tipon-tipon kan Albay Provincial Health Office ang mga representantes kan mga rural health unit sa nasambitan ng probinsya tanganing i-reinforce ang implementasyon kan 1317 protocol in pagtugon na tugon kan probinsya man ng sambitan ng kailang sa pagkondusir na coordination na meeting sa presidente na sitwasyon kan hinagating sa probinsya ng Albay sin epektaw na doon ang implementasyon kan mga protokol tanganing masigura na koordinado o mapigwani na coordinated na public health response pagtawaran naman kan mga spesyalis di salud ang importansya na pag-report tulos ka na sa sambitan ng kaso asin ang pagkakagawa ng epidemiological investigation asin marikas na vector control measures na galing mapusog ang dengue surveillance asin mapababa ang pagkagawa kaini. Siguro sa mga representantes gikan sa rural health unit sa sa Grasman kan sendar mga best practices tanganing mapakutog o pagtawaran na doon pa ang lokal na response na estratehiya atin na maibitaran ang pagkalpakan nilang na dengue. Na pinaputugan sa nasambitan ng meeting ang koordinasyon sa mga lokal na health offices tanganing magkaigwanin na uniform na pagkay sa ilang meeting atin pagkaigwanin control measures dagapos ng munisipalidad asin ng mga syudad. Napirmar ka na Provincial Health Office ang sentang commitment ng tanganing pakikipagtabangan sa mga lokal na gobyerno at mga health partners tanganing mapakasumpa ang disease surveillance mapapaipa koordinasyon asin maprotehiran ang komunidad sa pagkakagawa sustainable ating prevention effort. Philip at Panitong Baritang Saluwas sa ng Martis Jr. para RPLD PI reporting. Field Report! Balik po kita rigdi sa tuyang programa intiro ba nagngingiyaw-ngiyaw ang signal ni Karondang Diggs Martinez. Feedback ano daw ito garong makusugon sa iyang monitor.
Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat sa ni Karondang Philip Marinada sa imo ating si Kapasagan Tabay. Pinapahanda na sa kanya nila si Pumilo Lenny Robredo ang pundong aaboton sa 12.5 billion na budget para sa kabankang halos sa kabankang City Hall sa Minaga para sa libo na civic activity sa takot na nagdadangadang na Peña Francia Festival niya na taon. Sigún dati kami ng Philip sa nating kapayagan ni Allen Riondanga, ang hepe ng City Events Protocol and Public Information Office, ang nasabi ng pondo may 10 million na special purpose appropriation at ng 2.5 million halimman sa mismong opisina. Pero sabi ni Karondang Philip, inorganisa na ang mga committee itinalaga para sa mga aktibidad kabilang para sa Girls and Boys Scout Parade na pinapamunutan niya ni Conchal Oying Rosales, Buyadores Festival na nasa pangingero siya ni Conchal Nathan Sirio, Conchal Elmer Valdemoro, pang Civic Parade, Siryong naman para sa Tagpuan Art, Food and Music Festival maging si PSO, Director Rene Gumba, ang pamayukan Internal Agency Task Force Joint Operation Service. Ibig nyo ang pasabi ka ng Philip ni Riondanga, isa sa pinal ng kalendaryo sa mga aktibidad bago mag-abot ang ikatulong simana ng presenteng ulam, alinsunod naman yan sa naging kasiguan ni Mayor Lenny Robredo. Initanan ni May anunsyo na sa publiko ni Amay makapagprepara ang mga estilaham na makapagpipar sa nasabi ng patimpalang nga na taon. Nakatugol pa kay Riondanga, nakasunod naman ng mga komite ng mga dokumentong laman ang mga magagastos sa nasabi ng aktibidad poon hali sa nasabi ng pondo. Sa tahaw sa inita ni Karondang Philip, isinagilid ni Riondanga ang limitadong budget, bagay ng sponsor o naman sa krisis, bagay na naging karotunang tanganing ngunya na taon, ang silado, ang Miss Bicolandia 2026. Yan sa tuyang meron ng informasyon, ikan sa newsroom para sa Radyo Ronda, sa Kakaseres. Field Report! Salamat tabi Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Arestado mana na sarong lalaki na suspect sa karnaping kung saan na-recover man digdian hinaabunan ng motorsiklo sa ginibong hot pursuit operation duman sa Ligao City. Doon Ligao City Police Station Chief of Police Lieutenant Colonel Danny Baitek nag-report sa sendang kustodiya na sarong delivery rider na residente kan Barangay Tamuling kan nasambit ng syudad mapadapit sa iyang nawawarang motorsiklo na nakaparada sa luwas kan sendang residensya. Tulos man na nagkondusir nin investigasyon ang kapulisan kung saan saro sa hiniling ang CCTV footage kan kataning narong kan biktima digdi nabisto ang suspect kasi nagsagibunin hot pursuit operation ang mga autoridad. Nag-atubang man ang suspect sa kaparehong barangay sin na-recover ang hinaubunan na motorsiklo. Doon sa opisyal na mayong maipahiling na dokumento sa suspect siring man na nabisto kan biktima na pagsadiri niya ang nanambitan ng motor. Sa presente, nasa kustodiya naman kan Ligao City Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Nandras tanto abiso man kay ni sa mga motorista na ikandado ang sendang mga bihikulo asin day basta pabayaan sharing man na maray na iwalat ini sa lugar na maliwanag asin may CCTV nganing ingkaso man na mawaraan marikas man nindang mabisto an nang habon ka na bihikulo. Abiso man kay ni sa mga residentes na magin alerto sa palibot urog na kung may kadudadudang hiro sa lugar asin tulos na report sa autoridad nganing maiwasan ang posibleng maraot na pigbabalak ka na mga siring na individual. Kumustaman sa mga parantabay niya to dyan po sa Panawan kan Bula, Camarines Sur kay dating Alkalde Migay Ibasco, kay Mayor Nonoy Ibasco sinman kay dating Vice Mayor
nilututoy Malanyaon ki dating kagawad binhingyo asin man ki amigo tang August Vergara. Nakuaman kan mga otoridad na bangkay kan na sarong lalaki duman sa Kanal St. Martin sa Paris, France sarong lugar na kan nakaagin-agin popular na swimming spot kan mga turista uli sa matinding taginit sa lugar. Gun sa pulisya na kuan bangkay kan Sabado na amay kung saan naraot o narisanindaan na hubag ang lawas kay nina patunay na pirang aldaw na ining nasa tubig day pa nabibistoan na biktima alagad posible subot na nasa edad 25 sa 35 anyos ini na madagos pang pag-iimbestigaran kan mga autoridad. Kan Hunyo pinagtugutan kan gobyerno kan syudad kan parisan na paglangoy sa Kanal St. Martin tangani sin matawan din paagi ang mga residente at turista na magkarigusuli digdi sa matinding heatwave. Sa unyan tutugutan sa naan paglangoy sa lugar tuyong Domingo. Aloy naman na pinatatanidan kan mga autoridad at publiko na mag-ingat kung naglalangoy sa kanal asin ibitaran ang paglukso sa mga tulay. Naka-experiensya manin na power outages sa nagkapirang party kan gawa muli sa epekto kan super typhoon na si Bobby. Sigun ki Luilia Luceño, ang Public Relations Officer kan Filipino Community Best, duman sa Guam na dakul na mga lugar naman ang nakaka-experiensya nin mga pagbaha. Inian huli sa mga pag-uran na darakan na sambit ng raot nin panahon. Na pag-araman man na amay man na nakapaghandaan mga Pilipino sa Guam kung sa nakapag tipunin tubig din mga pagkakan tubig asin iba pang pangenot na mga pangangaipo. Nakahandaan naman subotan mga temporary shelters na posibleng pagdarahan kung igwang mga residente na nakaipuan na mag-evacuar. Aminado man ang sarong political analyst na bako magayon paghilingon ay guwang duwang president officer sa impeachment trial kontra ki Vice President Sara Duterte. Ini makalihis mailihir si Senator Chis Escudero bilang presiding officer sa enot na aldawkan paglilitis kun man kay Professor Proy Calilong na sa kumun na mga impeachment na Senate President ang nagpipreside sa paglilitis sa pera na sanakon Presidente ang piglilitis. Aminado manini na nasasabutan ni Senate President Sherwin Gatchalian na igwa siyang limitasyon sa legal na aspeto kaya itinawan poder ki Senador Escudero. Marumduman na si Senador Escudero ang sarong abogado sin igwana nin eksperyensya sa impeachment proceedings. Sa ibong kay ni sinabi man ni Professor Calilong na antes pa man magtukaw bilang Senate President dapat na inantisiparan na ni Gatchalian ang magiging impeachment trial kaya dapat na pinaghandaan man ini. Paliwanag kan Profesor na bakusan na ang posisyon ang pigkuka kundi ang kakabit na responsibilidad.
kumusta man palan ki Bangor, ki Manoy Into. Di po sa San Nicolas, Ciudad Can, Iriga. Diyan sa mga amigo-amiga tang mga paratinda, diyan sa Merkado Publiko Can, Iriga, kumusta po kamo? Duman sa luwas kan nasyon na eksperyensyahan ngunyan kan Cubaan mahiwasan na power outage o outrage. Makalis na magbagsak ang National Electric Grid ka suudma udto oras sa Cuba. Kung sa grid operator kan Cuba na UNA biglang nag-collapse ang bilog na electric system ka nasyon. Rason nga ni na mawaran din kuryente ang pigkakarkulong na sa 10 milyon na mga tao. Pigi imbestigaran man kan mga otoridad ang kausa kan nasambit ng total blackout. Marumduman na haloy ng problema sa nasambit ng nasyon ang pauro-otro na power outages. Sa mga nakalihis na bulan, naka-eksperyensya man ang Cuba ni nagkapirang oras hasta nagkapirang aldaw na brownout tuli sa lumang power infrastructure asin man kakulanganin gasolina para sa mga planta nin kuryente. Napod man ni House Lead Prosecutor Jerbel Loestro na trayumpo para sa mga Pilipino ani anot na aldaw kan impeachment trial sa Senado makalis mag-usad ang proseso kan paninimbagan sa itinalaan sa irarom kan konstitusyon. Sa ginibong press conference makalis ang anot na aldaw kan paglilitis sinabi ni Loestro na importanteng lakdang ang pagbubukas kan impeachment trial hulita na ipautob na ang mga mekanismo kan paninimbagan na nakalaag sa konstitusyon. Sigun sa iya na parehong naihayag ka na prosecution as in defense ang sendang opening statements as in na diskuter man ang mga isyong biglang latag sa pre-trial conference. Sinabi man ni Loestro na pupuunan nangunya na aldaw na Martes ang presentasyon kan mga ebidensya kan prosecution. Enot na iahampang kan prosecution panel ang ebidensya katakod kan enot na article of impeachment na nagtukaw sa subuot pagbabanta. Lugang pakaini na bibistuman kan impeachment court ang sesyon sa proceedings. Asin pagkakasunod-sunod ka na prosecution. Sa paghampang man kan articles of impeachment na magsiserbing giya sa pag-usad kan paglilitis. Pagsugo man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapotob nin Hall of Government Approach para sa preparasyon sa antisipara na paglaog kan sarong super typhoon unya na semana. Gun kipalas Press Officer Claire Castro nakikipag-koordinar naman ang palasyo sa NDRRMC nga ni na siyertuhon ang kaandaan kan gobyerno. Ibanan sa direktiba kan presidente ang pagsasagibo kan mga disaster risk reduction and management asin man ang senaryo
meetings sa mga apektadong lugar. Ipigsairarom naman sa widest alert ang mga response sa cluster kan NDRRMC asin man RDRRMC. Pigsugo man ang mga lokal na gobyerno na puunan ang preemptive evacuations sa mga high-risk areas asin man evacuation centers kay banan ang paglalatag ng livestock equipment zones para sa mga hayop. Kuha na lang po kitang natatadang 6 na minutos antes kitang magtapos. Nagsugo man ang mga ahensya na mag-preposition and rescue teams, relief goods, and iba pang essential supplies sin magsagibon ng inspection sa mga critical na infrastruktura. Dumanin na Karawat, naka-score si Mikel Merino sa 6 na minuto na second half stoppage time as indinawag kan Spain and Portugal 1-0 na nagatapos sa World Cup career kan superstar na si Cristiano Ronaldo. Abanti naman ang Spain sa quarterfinal sa 6 na pagkakataon poon kan maganahan ang sulamenting titulo kay ni sa World Cup kan 2010 sa South Africa. Makalaban man kan Laroha na arinman sa Estados Unidos o Belgium sa Biyernes sa Inglewood, California. Mientras tanto, nakaabot naman sa last 8 ang mga nasyon kan France, Morocco, Norway, England, as in Spain sa nagpapadagos na FIFA World Cup. Utang ka na Pilipinas sa ibang nasyon sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kaito kan maging Presidente Rodrigo Duterte na minabot sa nanin 11.73 trillion pesos. Mantangon yan sa panahon ni Bongbong Marcos Jr. uminabot na ng 18.55 trilyones de pesos. Kaya talagang ngana na po sa tuyang utang sa Pilipinas sa ibang nasyon. Kampo ka nagkandidatong alkalde sa Banawan kan tinambak kamariso na si Robitoy. Pig-apilaan naging desisyon kan RTC never say die para sa kampo ni Tuy ana eleksyon protest na ngaing pigraranina laban kan elected Mayor Bobit Prades na pinagbasura kan RTC Branch 63 Calabanga, Camarines Sur sa sala man ni Judge Glinda
F. Gomba, Almilor, magrumduma na pinagbasura na kan korte ang protesta ni Tuy matapos na mapatunayan sa korte na si Alkalde Bobet Prades ang tunay na pinagpili kan mga elektorado kan tinambak. Para sa indo mga taga tinambak, tama daw ini o dapat ipukuntok na tanganing makatutok na nintultol ang sa indong mayor sa iyang trabaho. Nakakadismayo man ang writer and historian na si Manuel Manolo Gizon III ang naging desisyon ni Senate President Sherwin Gatchalian na dai mamayo bilang presiding officer sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa iyang pahayag, sinabi ni Gizon na kung dai subot kayang gampanan ni Gatchalian ang pwesto, mamayo na sana sa impeachment court. Bako ini na dapat magtinir bilang Senate President. If si Gatchalian is so gutless or insecure, he feels he cannot preside, he has not business. Has no business being Senate President, and he should have the Senate elect a leader who will lead sigon sa iya. Kung pa sa iya daiman na subot maging issue ang pagpili ni ng kaperang presiding officer dahil sa mga nakaagi impeachment trial ang Senate President ang karaniwan na mamayo maliban sa naman kung piglilitis ang presidente kan Pilipinas. Sinabi pa ni Quezon na naging lakdang kan Senado iyan nagbukas kan daiman kinakaipuan na debate sa sarong urulay asin daiman na malinaw. The suddenly change, this is ridiculous. And words harmful, suddenly mix what was obvious, debatable, and those turns everything topsy-turvy with self those whose desires are not aligned with what the public wants, which is a fair trial. Paliwanag pa niya, dagdag pa niya ang naging desisyon. Iyon nagtaw subot ni na impresyon na day kayang pamayuhan ni Gatchalian ng Senado sa tahaw kan mga importanteng paglilitis. His Senate presidency is now a joke. He won't apply, won't preside where it court counts, and he won't give way. If he won't do his job and instead we have a quarrel which is over ridiculous points and leaving the public with the unavoidable conclusion that Gatchalian cannot control the Senate, he cannot meet the challenge of the times, he cannot lead when called to do so, sigon Paki Gizon. Magrumduma na sa botong 12-8, pinagpili kan Senado, Senador Ches Escudero bilang presiding officer kana impeachment court na sa enot naldaw kan pag lilitis kan kay Duterte kasudma pinagatukdo man ni Quezon kung dai gusto ni Gatchalian na mamayo sa impeachment court, pwede man subot na ikonsideraan mong kaing ipaubayan pamamayo sa Chief Justice na subot sa man na pananaw na sinusulong ka nagkaperang legal expert. Gunsaya, again, what made it worth it for the Gatchalian Senate presidency to die on this procedural hill absurd? If Gatchalian was going to be gutless, he could invoke what some lawyers see as the option of having the Chief Justice preside. See what Jimmy Gatdola has to say on that topic, how utterly disappointing, dagdag pa ni Quezon.
Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ni informasyon si Raquel Caceres, si Jonathan Oliva, Sinman Diggs Martinez, sa lado technical si Engineer Abelindon Toralio, ang samuya pong Chief Technician, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Gonson. Kuman po si Philip Serdan Parasena, nagpapadyos mabalos kan sendong dahin sawang pagantabay.